Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ахәҭаҷ ҿыцқәа раалагалара, Аконституциа амш аламҭалаз аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысыз аконференциаҿы адокумент хада иалацәажәеит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҟны 2020 шықәса инаркны аусеилыргаратә қьаадқәа шамахамзар аԥсышәала еиқәдыршәоит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәан азин тәлеишәеи азакәани рырӷәӷәареи, ауаажәларреи аиҿкаарақәеи рзакәантә интересқәеи, аконституциатә зини рыхьчареи, апрофессионалтә ҩаӡара ҳараки рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азиндырҩ ҳәа ахьӡ рыхҵоуп Алиса Зураб-иԥҳа Бигәааи Диана Едуард-иԥҳа Ԥлиеи. Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциеи ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарра аҿиара иацу ауадаҩрақәеи, абас ахьӡын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аҟны имҩаԥысыз аконференциа. Аусмҩаԥгатә аҟны ажәахәқәа ҟарҵеит арҵаҩцәеи астудентцәеи, иара убас онлайн форматла уи иалахәын Урыстәылатәи аҵарауаа. Ажәбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа «Ҳтәыла азакәан хада 28 шықәса ахыҵра» иазкуп. Уи аартуа ауниверситет азиндырратә факультет адекан Сергеи Смыр иазгәеиҭеит ари адокумент аҳәынҭқарра аргылараҿы акрызҵазкуа акәны ишыҟоу. Убри аҽны ала ҳҳәынҭқарраҿы дҟалеит ахада. Уаанӡа иҳамаӡамызт ҳара убри аҩыза аилкаара, аҳәынҭқар ахада, апрезидент ҳәа. Иҟалеит еиҳау асовет ацымхәрас апарламент. Иҟалеит хазы аусбаҩцәа убри ирыдыркыло ақәҵарақәа иҟарҵо зегьы изларылшо дара рзакәани рыҩнуҵҟатәигьы реилкаарала ирыдыркылоит ақәҵарақәа. Убри азыҳәан ҭоурых шьаҿоуп ҳҭоурых аҿы абри Аконституциа амш. Ишәыдысныҳәалоит аҽазны, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, иҟалаат ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы зегь раԥхьа инаргыланы аҭынчра, иҟалаат аилбакаара, аихыҵгылара, ҳазхәыцп иҟоу апроблемақәа, ҳазхәыцп иарбан шьаҿа иҟаҵатәу абри апроблемақәа рыриашара азыҳәан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аҩбатәи акурс аҿы аҵара зҵоу Адица Џьапуаԥҳа темас илыман Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа аԥсахрақәа алагалареи аиҭахәаԥшреи рзы ишьақәыргылоу аԥҟара, аҿиашьа, аҵакы, ауадаҩрақәа. Ари аусумҭа сара сыцхрааит сырҵаҩы, иара убасгьы уи апроблема хаданы иқәгылан Аконституциа аҿиашьа, иара убасгьы уажәтәи ҳаамҭазы Аконституциа алагалара азыҳәан иҟоу апроблемақәа. Сара схы иасырхәоит Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа, Аԥсны Жәлар Реизара арегламент. Аԥсышәала аиҭагара еиҳараӡак ицәгьоуп, избан акәзар, урысшәала иаҳа еилукаауеит, аха ԥсышәала ажәақәа реиҭагара ауадаҩра унаҭар ауеит. Избан акәзар, иаҳа аҵакы ҵаулоуп, инарҭбааны аҵакы аманы ԥсышәала еиҭаугарц азыҳәаны. Иреиҳаӡоу, азинтә мчы змоу аҳәынҭқарратә закәан хада иазкыз аконференциаҿы ажәахәқәа ҟарҵеит арҵаҩцәеи астудентцәеи. Акриминалистикатә лабораториа аиҳабы, арҵаҩы Ефрем Ҳагба иажәахә Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциатә шьақәгылазаашьа ашьаустә хьчара иазкуп. Уи аҩраан ихы иаирхәеит ҳтәыла аҩныҵҟеи Урыстәылеи иҭыҵхьоу аҵаратә материалқәа. Ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны Аконституциа актәи ахы аконституциатә шьақәгылазаашьа ашьаҭақәа ирызкуп. Иара убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәанеидкыла аҟны иарбоуп ашьаустә закәанеидкыла аҳасабтәқәа ируакуп аконституциатә шьақәгылазаашьа ахьчара ҳәа. Аха ари адекларативтә ҟазшьа змоу анормоуп. Уи апрактикаҿы ахы аанарԥшра азыҳәаны ашьаустә закәанеидкылаҿы иҟазароуп ахәҭаҷқәа, конкретла убри ахьчара иазку. Иҟоуп ахы ишеибгоу аконституциатә шьақәгылашьеи аҳәынҭқарра ашәарҭадареи рыхьчара иазку. Аха аконституциатә шьақәгылазаашьа анаҳҳәо, ари даара иниҵыху еилкаароуп. Хыкаҿ мацара еидкыланы уи иақәыххо ацәгьоурақәа ранҵара ҳалшаӡом. Уи еиԥсаҟьаны ашьаус закәанеидкыла зегьы иалаԥсоуп. Уажәы ҳҳәап ауаҩы иԥсҭазаара. Уи иақәыӷәӷәо ацәгьоурақәа ртәы џьара иануп. Ауаҩы имазара, ихақәиҭра, ихьӡ, иаҳаҭыр, абри зегьы Аконституциатә шьақәгылазаашьа ашьаҭақәа рахь иаҵанакуеит. Урҭ зыхьчо ахәҭаҷқәа еиуеиԥшым ашьаустә закәанеидкыла ахқәа рахь иаҵанакуеит. Ажәахә алкаа аганахьала ҳара ирыдаҳгалоит ашьаустә закәанеидкыла даҽа хәҭаҷк ацҵара, иҳәеит Ефрем Ҳагба. Нас иҟоуп ахәҭаҷ Аконституциатә шьақәгылазаашьа аԥырхагахара иазку, уи ааигәа иаларгалазоуп. Аха ҳара конкретла даҽа хәҭаҷк алаҳгалап ҳәа ажәалагала ҳамоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра ихьыԥшым аҳәынҭқарра астатус аԥырхагахара иазку. Уи ианаҩсаны, еилкааны иҳамазар бзиан Аконституциатә шьақәгылазаашьа ашьаҭақәа закәыҵәҟьоу. Уажәы ҳәап, Франциатәи ашьаустә закәанеидкыла аҿы ишыҟоу еиԥш, ҳаргьы ажәалагала ҳамоуп азеиԥш хәҭаҿы Аконституциатә шьақәгылазаашьа ашьаҭақәа рахь иаҵанакуа асиа анҵара. Аҭҵаарадырра-практикатә конференциа аҟны иҟаҵан еиуеиԥшым ажәахәқәа. Аԥҳәыс лзинқәа рыхьчара иазкын аҳәынҭқарреи азини ркафедра аиҳабы Белла Ӡиӡариаԥҳа лажәахә. Еиҳараӡакгьы изызку аԥҳәыс лганахьала амчхара ахархәара апроблема ықәгыланы аӡбра цәгьахеит, иара ҳменталитет иадҳәалазар акәхап, иара Кавказ аменталитетгьы иаԥым ҳәа сгәы иаанагоит, дықәгыланы дцаны азин хьчара аганахьала азҵаара лӡбыртә еиԥш. Уи еиҳараӡакгьы ирӡоит алацәажәара иаҭәым, аԥсуара иаҭәым ҳәа. Аха даҽа ганкахьала, иара аԥсуара аганахьалагьы аԥҳәыс лнапы шьҭыхны, уи аҩыза адунеихаан аԥсуа иҵаси акультураҿы иҟаӡамызт. Уажәы изызҳәаз проблемас изцәырҵыз, аҵыхәтәантәи аамҭа иара адунеи астатистика излаҳәо ала, ковид 19 ашьҭахь ԥсихика проблема ацлеит иҵегьы, иара убри иадкыланы ари азҵаара ықәыргыланы, нас арахь аконференциахь ицәырзгартә еиԥш иҳаӡбеит. Аконференциаҿы иззааҭгылаз ажәахәқәа зкын аԥҵара 26 1994 шықәсазы Иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз Аконституциа. Адокумент Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылареи еиуеиԥшым аинститутқәа рырҿиареи рҟны аҭыԥ хада ааннакылоит. Атәыла азакәан хада адкыларазы ҳаԥсуа жәлар аԥышәара ӷәӷәа иахысыр акәхеит. Дара ахацәнамырха ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирзықәԥеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аконституциа амш аԥҵара 26 асабша иахьақәшәаз азы ашәахьа абҵарамза 28 ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Абызшәа арҿиаразы даараӡа акрызҵазкуа хырхарҭоуп аусеилыргаратә қьаадқәа ԥсышәала реиҭагара. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҟны 2020 шықәса инаркны абызшәазы азакәан иқәныҟәоит. Аусеилыргаратә қьаадқәа шамахамзар аԥсышәала еиқәдыршәоит. Ишәыдаагалоит ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Ҳтәыла аусбарҭақәа зегьы рҟны шамахамзар аусеилыргаратә қьаадқәа зегьы урысшәала ауп ишымҩаԥырго. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҟны акәзар, 2020 шықәса инаркны аусеилыргаратә қьаадқәа аԥсышәала ауп ишыҟоу. Аминистр ахь инеиуа ашәҟәқәа зегьы акомпиутер иҭаргалоит, анаҩс араҟа аспециалистцәа аус адырулоит. Хықәкысгьы ирымоуп аҵара аминистр аҟынтә ицо ашәҟәқәа зегьы аԥсышәала аҩра. Иахьазы ари аус 90 процент рҟынӡа ақәҿиарала инагӡоуп. Аинформациа анеизаҳкуа, ашәҟәқәа анаҳаҩуа, аминистр аспециалистцәа зегьы ҳаицхырааны убыс еиқәҳаршәоит ашәҟәқәа. Иҟоуп ауадаҩрақәангьы анҳазцәырҵуа, аха аԥсуа бызшәа аспециалистцәагьы ҳаизҵааны убыс иаҳҵоит зегьы. Аҩныҵҟатәи адҵақәа зегьы ԥсышәала ирхиоуп. Ахәыҷқәа школк аҟынтәи даҽа школк ахь риагара иаҳҳәозар, аџьаԥсшьара мшқәа рахь ицақәо аусзуҩцәа зегьы ианҭыҵуа, ианцо, зегьы ԥсышәала еиқәыршәоуп. Ҳәарада, аусеилыргаратә қьаадқәа аԥсышәала рыҟаҵаразы ицәырҵуеит имаҷымкәа ауадаҩрақәа. Иара убас, еиҭаго ақьаадқәа знапаҟны инеиуа аусбарҭақәа рҟынгьы ицәырҵуеит ауадаҩрақәа. Иҟалахьеит ҩыза ахҭысқәа, ианаҳашьҭуа аусбарҭақәа рахьгьы ианаҳашьҭуа аҭел исзасуеит, ижәҩыз ԥсышәала, ижәҩыз ашәҟәы урыс бызшәала ииаганы иҳаилшәыркаа ҳәагьы. Нас усҟан иҟашәҵо шәа? Усҟан иара еиладҳаркаауеит, ирзеиҭаҳҳәоит иану, аурысшәахь ииаганы ираҳҳәоит. Аминистррақәа ԥсышәала иаҳзызҩқәогьы ыҟоуп, аҵара ҟәшақәа ҳара аминистрра иаҵанакуа ԥсышәала ирыҩуеит. Абас ҳара иаҳҿаԥшынгьы изыҩуа иалагазгьы ыҟоуп. Аофициалтә бызшәала ашәҟәқәа рыҩра аус мариаӡам, аха знык уанашьцылалак, нас аинтересгьы укуеит, имариахазшәагьы унарбоит. Адҵақәа роума, аусԥҟақәа роума, егьиума, аҭак, егьырҭ аусбарҭақәа рахь ԥсышәала зехьынџьара иҳашьҭуеит. Уаагьы даараӡа ҳгәы иаахәоит, аԥхьаӡа знык, нас, агәыҩбара зызцәырҵуазгьы дҟалеит, избан акәзар, нас, ари адокументқәа роуп, ара, нас, азакәан ҳасабла шаҟа иабанӡацәажәо, убарҭ зегьы, нас, аилагарақәа ҟамларц азыҳәан, ҳәарада, хәыҷык, нас, мап ацәызкуазгьы дҟалазаргьы ҟалап, аха иахьатәи аамҭазы уи шьақәгыланы иҟоуп, зегь дара роуп, ииашоуп, азҵаарақәа ыҟоуп абарҭ иара атерминологиа аганахьала, аха зегь дара роуп, еиҳа-еиҳа, еиҳа-еиҳа ашьақәгылара иаҿуп, наҟ-наҟ азгьы уи шьҭа, нас, 100%-к аҟынӡа иҳазнагоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ажәакала, араҟа иахьатәи аамҭазы аусеилыргаратә қьаадқәа зегьы аԥсышәала ауп ишышьақәгылоу. Иаҳҳәап, усбарҭак аҟынтәи ашәҟәы урыс бызшәала иаазаргьы, аспециалистцәа аԥсышәала еиҭаганы еиқәдыршәоит, аҭакгьы ҟарҵоит. Ҳусзуҩ Џьениа-ԥҳа Ирма Хьыҵкәыр-иԥҳа, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ашәҟәҭыжьырҭа аусбарҭа аҟәша акорректор илыҭазааит изаамҭанытәи аџьатә ԥсшьара мшқәа абҵарамза 1 инаркны абҵарамза 15 налаԥхьаӡаны, 15 календартә мшыла. Иаҳҳәап, абас абри адокумент аиҭагара аамҭала шаҟа шәагои? Аиҭагара 5 минуҭк, 10 минуҭк. Ицәгьамзар, 2-3 минуҭ иҟаҳҵо. Абас ишәсырбоит даргьы ԥсышәала ишырыҩуа арзаҳалқәа. Ари уажәшьҭа изышәҭаз аԥсышәала ирҩит. Ари дара ирҩит, ҳаусзуҩ. Абра сара шьҭа адҵа сырхиоит ԥсышәала. Аминистр инапы аҵаиуеит. Абызшәа арҿиаразы даараӡа акрызҵазкуа хырхарҭоуп аусеилыргаратә қьаадқәа аԥсышәала реиҭагара ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Ҳәарада, ҷыдала ҳазнеиуеит убри. Иашоуп, уи аԥсшәахь инеиҭаҳгагьы, ҳара ҳхаҭалагьы ауадаҩрақәа ҳазцәырнагеит, избан акәзар, дара аусеилыргара атерминқәа макьана ҳбызшәаҟны ишьақәгылаӡам, уи зны иара абызшәагьы иаднакылароуп, ишьақәгылароуп, ҳара хаҭала ҳашьцылароуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, хәыҷык ауадаҩрақәагьы ҳазцәырнагеит. Аха иҟоуп иара аԥсҭазаара ишаҳнарбаз еиԥш, аԥышәа ишаҳнарбаз еиԥш, иара иубарҭоу, иара зны-зынла ԥсышәала еиҳа инцәажәо ыҟоуп урыс бызшәала иаасҭа. Иахьатәи аамҭазы ԥсышәала аусеилыргара ҳаҿуп. Иара убас, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҟны аус зуа, аха абызшәа ззымдыруа рзы ихәыда-ԥсадатәиу аԥсуа бызшәа акурсқәа еиҿкаауп. Иззымдыруа рзы, ибжьаратәынгьы издыруа рзы, иара ибзиаӡангьы издыруа, аха абри азанааҭ бызшәа ацызҵар зҭаху, аусеилыргаратә бызшәа ацызҵар зҭаху рзгьы абас иахьа уажәраанӡагьы акурсқәа аартны иҳамоуп, агәаԥхара змоу зегьы убарҭ рҽанырҵаргьы ҟалоит. Уи инаҷыдангьы еиҿкаауп аԥсуа бызшәа акурсқәа атәым милаҭқәа атәылауаҩра заурц зҭаху рзы. Иахысроуп аҵыхәтәаны аԥсуа бызшәа аԥышәара, аҳәынҭқарратә бызшәа аԥышәара. Аицәажәагатә бызшәа здыруа, аҩаӡара аҟынӡа инеиуа убарҭ роуп изаҳҭо акәымзар, нас, иара ихатә биографиа иҳәаратәы, иара иуацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа дрыхцәажәарц азыҳәан. Ҳәарада, уи даараӡа иуадаҩуп, уи ус, аха зегь дара роуп ирыдаагалоит аԥсуа бызшәа атәылауаҩра шәоурц азыҳәан, ари аҳәынҭқарраҟны ҳреспубликаҿы шәынхарц шәҭахызар, убри азыҳәан аицәажәагатә бызшәа дәқьанк аҿы шәыҩналаратәы, мамзар ахәшәтәырҭаҿы шәнеир, акы шәазҵаар шәҭахызарц азыҳәан, абызшәа, убри аҩаӡара жәдыруазароуп. Ҩышықәсеи бжаки рыҩныҵҟа арзаҳалқәа 275-ҩык аларҵеит атәылауаҩра роурц рзыҳәан, дара рҟынтәи абри абарҭ ашықәсқәа рыбжьара 20-ҩык роуп изауз атәылауаҩра, ԥышәара зҭиз атәылауаҩра роурц азыҳәан. Убригьы, хымԥада, даараӡа ҳацклаԥшуеит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аколлектив дууп, иҟоуп 10 ҟәшак. Иахьатәи аамҭазы араҟа еиуеиԥшым аилатәарақәа, аусмҩаԥгатәқәа уҳәа зегьы аԥсышәала ауп ишымҩаԥысуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит арҵаҩы Роза Саакьан лкандидаттә диссертациа ахьчара. Автор лусумҭаҿ дазааҭгылеит аурыс бызшәеи алитературеи аурокқәа рҟны аҵаҩцәа рзы аинтерес аҵаны рымҩаԥгаразы, иара убас аҵаҩцәа рматериал марианы ишьҭыркаарц азы иҟаҵатәу. Роза Саакьан лусумҭа налыгӡеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аурыс бызшәа акафедра аҟны. Автор лусумҭа анылыхьча ашьҭахь ажәа рыман уи лоппонентцәа. Дара аусумҭа иахцәажәеит. Анаҩс Роза Саакьан апедагогикатә наукақәа ркандидат ҳәа ахьӡ лыхҵаразы абжьыҭара мҩаԥган. Ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын мза 15 инаркны 31-нӡа Риҵатәи амилаҭтә парк аӡиасқәа рҿы аԥсыӡкра азин ыҟам. Абри атәы ауааԥсыра ирыларҳәоит апарк анапхгара. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ихьшәашәарахоит. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы акырӡха ашьхарахь асы. Уахынла 10-15, ҽынла 10-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.